Чӑваш Енри 10 вӗренекен Раҫҫейри пысӑк тӑхтав конкурсра ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва вӗренӳ наци проекчӗ шайӗнче ирттереҫҫӗ. Шкул ачисемпе студентсене хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ тата укҫапа хавхалантарчӗҫ. Ӑслӑлӑх тата технологисем, журналистика, волонтерство, истори астӑвӑмӗ, экологи, услам тата ытти те. Пысӑк тӑхтав конкурса хутшӑнакансене 12 енпе хакларӗҫ. Шупашкарти 39-мӗш шкулта вӗренекен Мария Юхтарова хӑйӗн проектне ҫитес ҫулталӑка халалланӑ. 2023-мӗш Раҫҫейре педагогпа наставник ҫулталӑкӗ. Большая переменӑра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнтӑм. Пирӗн проект наставничество тата ученичество ятлӑ пулнӑ. Командӑра эпир 12 пулнӑ. Пирӗн проекта эпир хӳтӗлерӗмӗр, анчах та командӑран 3 призера тухрӑмӑр. Ку конкурсра шкулта илнӗ пӗлӳ кӑна кирлӗ мар. Унта лидер пахалӑхӗсене, эсӗ ыттисемпе мӗнле хутшӑнма пӗлнине, ертсе пыма ыттисене пӗлнине кӑтартас пулать. Пӗрремӗш хут хутшӑннӑ пулсан та Маша тӳрех палӑрнӑ. Конкурса хатӗрленме ансат пулманнине калать хӗр. Ҫитес ҫулта та конкурса хутшӑнма тӗллевлет вӑл. Шкулта вӗренсех вӗсем укҫа ӗҫлесе илеҫҫӗ. Шупашкарти 65-мӗш шкул вӗренекенӗ Кристина Степанова 1 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Нухрата вӑл аслӑ шкулта пӗлӳ илме тӑкаклама пултарать. Проектра шкул ачисем, колледжсемпе техникумсен студенчӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енрен 12 000 ытла ача регистраци тухнӑ. Ҫак аслӑ переменӑра хутшӑнакан ачасем, паллах, вӗсем питӗ хастар ачасем, питӗ нумай пӗлекен ачасем тата пурнӑҫра паянхи кунпа мар, ыранхи кунпа пурӑнма юратакан ачасем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ачасем ҫултан ҫул нумайланса пыни маншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫакӑн пек тенденци, ҫакӑн пек тренд, паллах, Раҫҫей Федераци шайӗнче те вӑл курӑнса тӑрать. Республикӑри ачасем ҫав трендсенчен кая юлманни пире хавхалантарать. Унсӑр пуҫне татах та нумайрах тата хастартарах ӗҫлесе пыма хистесе тӑрать. Ҫывӑх вӑхӑтра патшалӑх ҫамрӑксен политикинче улшӑнусем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Муниципалитетсенче ертӳҫӗсен канашҫисем, вӗренӳ министерствинче вара пай пуҫлӑхне министр ҫумне ҫитерӗҫ. Ҫамрӑксен политикин патшалӑх программисене те ҫӗнетӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков.